İmam. Selamun aleyküm. İnsani Yardım Kuruluşu Avrupa Yetim Eli olarak şu anda Afrika'nın Uganda ülkesindeyiz. Bize su kuyusunun hayratını veren Anlı ve Yılmazer ailesine vermiş olduğu bu güzel hayrattan dolayı teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz gibi gerçekten Afrika demek, su demek, hayat demek. Onlar için inanılmaz bir mutluluğa vesile olmak demek. Su temizliktir, su nimettir, su rahmettir. والوالدينا والأستاذنا والجميع المؤمنين والمسلمين والمسلمات والأحياء من أموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا إننا سمعنا منادي ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Tamam, خلاص. Tamam. Daha önce biz ilk kazmayı vurmuştuk. Bugün de açılış gene bize nasip oldu. Allah kendilerinden razı olsun. Rabbim çoluk çocuğunu İslam'a bağışlasın. Evlerine huzur bereket versin. Ve inşallah dua ederek bugün açılışını yapacağız. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب الدين وقنا عذاب القبر. اللهم ربي زدني علما وارزقني فهما. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه والحمد لله رب العالمين. Tosunda. Eh, sunda kazi. Haya mje.